Jinoe tabalek pertanyaan. Bong hati gadôh alèh ho. Tokheun. Eh, pergi. Tameudoa keu lôn hai cahya hati. Beuék meusampoe beutroh ban cita. Meunan ka mangat udép meuhasé. Tokheun. Bèrèh. Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah. Geutanyoe sithon sigoe nyan peuet buleuen. Watèe trok 12 Rabiul Awal, baru talaksanakan tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Seudangkan droe keu Nabi, tiep minggu geupuasa bak uroe Senin, pakon? Dzaka yauma wulidtu, uroe nyan lôn lahé. Óh lheueh nyan, hai Abi, Umi, lam saboh ayat nyang lôn tuan baca bunoe bak peurmulaan, Allah beufeureuman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata, hai Muhammad, keucuali untuk meunjadi rahmat bagi seukalian alam. Ci takaji, taanalisa jinoe. Nabi trok ateueh bumoe nyoe nyan rahmat. Masa jameun mi, ureueng inong na yum boh hana. Jinoe barô ceuék meuhai jeulamé mi, Abi, meunyoe jameun lahé ureueng inong, koh takue. Saidina Umar watèe lheueh neutamong lam agama Islam, lheueh neuseumbahyang, asai geusaleuem uneuen, lheueh geusaleuem geuwie-wie, teuklik brok rot mata. Teuka lé sahabat, "Pakon ya Umar?" "Brok that lôn watèe masa udép lam jahiliyah." "Pakon?" "Peureunah lôn poh aneuk droe lôn seundiri." "Keujeuet?" "Kareuna jih jeunèh keulamin jih inong. Maka watèe lôn teupeue inong ka rayeuk umu, lôn poh lôn tanom udép-udép." Seuhingga Umar neumo ba-e luar biasa. Peue makna ureueng syiek lôn, watèe jameun jahiliyah ureueng inong hana makna, leubeh hina daripada saboh manok, leubeh brok daripada saboh kaméng. Ureueng inong nyang lahé masa jahiliyah geupoh udép-udép. Lahé Muhammad geuangkat deurajat ureueng inong seuhingga an-nisa imanul bilad. Ureueng inong nyan tiang nanggroe. Meunyoe meugok-gok ureueng inong, meugok-gok nanggroe. Tameulakèe bèk roh geutanyoe inoe di blang naleueng mamèh. Beukah. Nyang seulanjutnya, ayat nyang laén geupeugah, "Qul bi fadlillah wa bi rahmatih." Jeuet tapeugah ileumèe lé bacut sigohlom tamulai. "Qul bi fadlillah," kheun lé gata hai Muhammad, deungon karunia-Nya Allah, "wa bi rahmatih," dan deungon rahmat-Nya Allah, "falyafrahu," deungon sighat amar geupakè, peumakna wajéb seunang. Nabi Muhammad rahmat bukon? Rahmat bagi geutanyoe. Lheueh nyan trok Nabi, tanyoe harus dan wajéb taseunang. Ha, maka jih lagèe malam nyoe adalah salah saboh beuntuk upaya rasa seunang ureueng droen terhadap hari lahirnya Nabi Muhammad. Talakèe bak Allah, "Ya Rabbana, malam nyoe kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad. Neubi, ya Allah, singoh beumeureumpok syafaah di yaumil qiyamah. Ya Allah, malam nyoe kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Neubi, ya Allah, kamoe beusama baginda Rasul dalam syurga Jannatul Ma'wa. Ya Allah, malam nyoe kamoe peurayeuk uroe lahé Nabi. Kamoe mohon seumoga Nabi Muhammad dikalon ateueh sigala keikhlasan nyang geutanyoe peubuet bak malam nyang beubahgia nyoe. Amin, ya rabbal alamin." Haya. Nabi Muhammad lahé di Meukah, lôn peugah bunoe, nan yah geuh soe? Abdullah. Nan ayah Abdullah soe? Abdul Muttalib. Nan ayah Abdul Muttalib? Hasyim. Jinoe tabalek pertanyaan. Bong hati gadôh alèh ho. Tokheun. Eh, pergi. Tameudoa keu lôn hai cahya hati. Beuék meusampoe beutroh ban cita. Meunan ka mangat udép meuhasé. Tokheun. Bèrèh. Nyang maken deuh laju Teungku Khairuzan. Nyang meu'en filem uroe Minggu, na kantong ajaib reukeu Dora. Mandum itu tu. Ha? Doraemon, eh? Ka, nyang filem-filem jeuet beurubah, Power Ranger. Jeuet. Sang leupah Teungku Khairuzan seumeubeuet, na itamong ureueng laén, peurunoe-peurunoe nan artis nyoe. Bèk laloe. Laloe jeuet, tapi bèk tuwoe keunan Nabi. Abdullah nan ayah. Nyoe ingat. Aminah nan umi. Lahir di Mekah tanoh suci. Halimatus Sa'diyah teuma nyang menyusui. Abdul Muthalib nèk di Nabi. Salatullah, salamullah, ala Thaha Rasulillah. Umu 6 buleuen dalam kandungan Nabi masa nyan, wafeuet ayahanda, tinggai ma sidroe nyang na sajan. Nabi neupaban deungon ie mata. Nyang keu nyan sosok Muhammad bin. Lahé dalam kondisi hana lé ayah adoe meutuwah. 2 buleuen umu lam kandungan, wafeuet ayahanda teucinta Abdullah. Hana treb lheueh nyan ayah, Nabi Muhammad kureueng leubeh umu 4 thon, umu 6 thon na nyang peugah. Watée neulakée bak ibunda jak ziarah bak makam ayahanda teucinta, lheueh troh keudeh neuwoe, watée neuwoe troh saboh teumpat di Abwa. Watée nyan wafeuet ibunda teucinta Aminah di nanggroe Abwa. Neucok lé budak hamba sahaya, neupuwoe Nabi neujok bak kakek Abdul Muthalib. Kureueng leubeh 2 thon neuteumé udeb deungon Abdul Muthalib. Umu Nabi 8 thon meuninggai Abdul Muthalib neuwoe bak Allah. Tiba-tiba lheueh nyan mi, neucok Nabi neuasuh lé paman teucinta Abu Thalib sampoe dewasa. Na phét peujuangan Nabi mi. Na phét peujuangan Nabi adoe. Na seudeh Nabi adoe. Awak droe keuh dari ubeut geubloe bajée barô na ayah, na mak. Nabi dari ubeut hantom peureunah geukalon sosok ayah. Bahkan sangking rindunya, neulakée jak ziarah bak makam ayahanda teucinta. Troh keudeh neuwa batée nisan, neukheun pakon ayah lôn neutinggai. Nabi hana peureunah neuturi ayah. 2 buleuen umu lam kandungan neuwoe ayahanda teucinta. Luar biasa phét peujuangan Nabi untuk udeb lam donya mi. Tinggai seubatang kara, watée geumé ajaran Islam, di Meukah dianiaya, dihina, kon ureuëng laén, paman droe geuseundiri, yaitu Abu Jahai ngon Abu Lahab. Walaupun geuakui bahwa Muhammad nyan adalah tipikal sosok orang amin, al-amin, julukan orang Mekah. Geupeucaya bahwa Muhammad akhlak luar biasa. Kiban posisi akhlak Nabi lam keuhidupan dunia. Soe-soe nyang akui Nabi geutanyoe, soe-soe nyang tem tuléh masalah sejarah Nabi geutanyoe. Michael Hart dari Barat, seorang komunis yang bukan Islam, mencetuskan Nabi Muhammad dalam bukunya The 100 Ranking of the Most Influencing Person in History. Ha, kadang Teungku bèk pikir hanya bahasa Inggris, ya. Hayeue kan? Hayeue kan? Dikrek kalimat nyan, 5 thon ka likot belajar. Bukan. Dalam buku tersebut dijelaskan bahwa Rasulullah berada pada ranking pertama atas nama Muhammad. Ranking peue? Ureuëng nyang paleng gét akai, ureuëng nyang paleng berpengaruh dalam kehidupan dunia. Soe nyang tuléh? Kon ureuëng Islam. Michael Hart, komunis dari Barat. Jinoe nyang neukalon buku nyan mantong. Peuleueh keuneuk peugah peue? Ureuëng laén mantong diakui Nabi berakhlakul karimah. Abu Jahai, pembesar kafir Quraisy laén, peuet geuh. Watée geuduek, nyang pernah lôn tuan baca mi. Watée geuduek, hana ureuëng laén, peuet geutok, geukheun. Memang na Muhammad nyan akhlak luar biasa. Muhammad nyan ureuëng amanah. Muhammad nyan ureuëng nyang jeuet tageular Al-Amin. Nyan ureuëng nyang ilanya Nabi di uroe. Tapi pakon han geutem akui di khalayak ramé? Gengsi, teukabô dan embong. Jadi peureulée keuneuk peugah peue? Nabi sabe neumè akhlakul karimah, sehingga sampai jinoe 1400 thon nyang ka u likot mi, abi, adoe, aduen, uroe nyoe mantong dikeunang akhlak Baginda Rasul. Ié babah suboh nan teuoh mi? Nan teuoh ié babah suboh? Hana teuoh. Teuoh hana tom com ié babah suboh. Ié babah suboh nyan meunyo tarudah mi, sampéng ueh kamé. Pingsan kamé nyan. Dum nan ié babah suboh. Nabi watèe geujamaah u masjid, ateueh ulèe sabe. Puah, ka rhot ié babah suboh. Bèe kasturi. Katanya com putôh ulèe idong. Nabi hana beungèh. Trok keudeh geupeulhèe droe geuseumayang lagèe biasa. Óh lheueh nyan lom na nyang ceurita watèe geucok lé Fatimah. Nabi teungoh jiruwah èk manusia ateueh ulèe. Hana neukheun sapeue, geumo Fatimah, tapi Nabi hana beungèh. Geubeudôh ibadah lagèe biasa. Watèe sakét ureueng nyang rudah ié babah nyan, ureueng nyang tiek èk ateueh tuboh geuh, watèe sakét, awai trok Nabi keunan rumoh. Aisyah, peue na beukai? Tanyoe jak ziarah, tasaweue ureueng sakét. Geubeudôh Nabi geusaweue. Trok keu pintoe, "Assalamualaikum." Teuingat kafé nyang sakét bunoe, ikèe kon Islam. Masa na ureueng meusaleuem? Beudôh geubuka pintoe bak kalon Muhammad. Geupèh ulèe, luar biasa Muhammad. Dari phôn gata na di nanggroe Meukah nyoe, gata musoh paleng brat bagi lôn, paleng lôn benci, paleng lôn aniaya, paleng lôn hina, paleng lôn caci. Tapi uroe nyoe Muhammad, gohlom trok meusidroe ngon, gohlom trok meusidroe sahabat nyang jak saweue lôn watèe lôn sakét, gata awai trok Muhammad, lôn tamong agama gata Muhammad. Kali-kali baki ureueng syiek lôn, ureueng-ureueng Yahudi tamong dalam agama Islam. Pakon? Karena akhlak Rasulullah. Rasulullah. Muhammad Rasul Tuhan, Allah janjikan syuruga, Allah janjikan syuruga. Muhammad pangulèe, pangulèe alam sigala, pangulèe